Sudaqaterput Nathan Grotsman nuumiinussiimmiittormaannaаттauqarfiisаарput naatat unamisorsuuppat Ja massakku tassa unamisa takusinnaasakka tassaapu kiissas nuummeersut taavalu aasianneersut norsarpo si maannamullu kiissassi tassammutsiuarluni siuaqaroq aasianneersut norsarhoosi arfiniliraa innaqqasut tas innuusuttuarparsuut pingiuttoratik immaqalunimi aammeeqqat unammiartorsimassapput taamakuni tas aaqqissuiso oqaloqatigakku oqaatigiva avataaniitikittut 130 missaaniittut avataaniillutikittut tassa ilagivaa sisimiormiut tassalu S68-sikkormiut maanilu nikorfaqatigivara S68-sip sungusaasua Jens O. Heilmann maannamut qanuingerlavisi tässä atsaat ultimikut unammiuut kisianni ingerlalluarpuu ultimikkut arsarluaqaat 31 12 paamiormunu ajuagut taatassa nuumu kiimmerianginnissinne qanoq sungusarnikuutigivis sunguisarluarpuut taamoqarsinnaauga tässä meqqat assua taqatigillut horportimullu arsamullu ataatikkut sunguisartaramik massakku tässä piaaqallutimaanipput sapaatiuppat tas unammisaqattaarnerit naammassineqarpata qanoq angusaqarnissarsi takorluorpisiu soonami imaqaraan pitsaaneru aguniaga ataaseq tas ingerlapparmaani ittiunissaq tuunissa taakkuarlaat aguniarluumaanippu yes unammilluarisilu ammattaaq nikorfaqatigivara S68-simi unammisartut ilaat qanuateqarpit Christian Petersen illit qassissaa unammiartorpit imma tallimasinnilaarlu ualimut tassa nattoralimut unamminersi qanoq nalilersinnaaviuk unamminerpu ajungila ingerlalluarpu arsarluarlut qassanimiisartituut qullimissa isertippa aataama isertitisigiviin na aqagu iluliarmiunu unammissaasi qanoq ingerlassangatippiu maannaligilaassaa kakkakkameamanallun taqquyanoq unammilluarisilu nakkatаагуллу тасса оqaatiginnarsinnaavarput isiginnaariaarusuttut suliperiarfissaqarmata nalunaaqutaqqulingiluoqeqqa nukappiaqqat unammissapput tassinallunngooq ilulissanersut aamalu NUK nuummersut aamalu avataaniit tassasinerissamiit nittartakkakkut malinnaasоqarsinnaasoq oqaatigineqarpoq tassalu nittartakkakkut KHF nakkat KL